Ekwe ilo Luk 2 jebta im 25 eoon, 25. Inaaj ṃōñā im kōnono ej ba, im lo juon armej ilo Jerusalem etan Simeon. Im armej in ewānōk im eṃṃan ṃwilin, im ej kōttar aenōṃṃan an Israel, im Jetōb Kwōjarjar ej pād ioon. Im Jetōb Kwōjarjar ear kwaḷọk ñan e bwe ejāmin lo ṃokta, ak ejāmin lo mej ṃokta jān an lo rōrō an Irooj. Im ej itok kōn jetōb ilowaan tempeḷ. Ke jemān im jinen rej bōktok niwinin Jisōs, Josep im Meri, bwe ren kōṃṃan kōn e ekkar ñan ṃantin kein. Innām ej jepak ilo e kōn pein im nōbar Anij, im ba, Kiiō Irooj kwōn kwaḷọk rōrō Ṃoktata kile Anij kōn iien in eṃṃan. Im barāinwōt kobaḷọk ilo naan in jerbal in rikaki.